Helo, yn y fideo hwn, dwi am ddangos sut gall disgyblion lanlwytho darn o waith o'i cyfriadur neu ffôn fyny i Google Classroom fel bod yr athronau athrawes yn gallu weld. Felly ar y gyfriadur gyntaf, dwi wedi mewn gyfnodi hwb yn barod. Dwi'n gallu clicio dewislen a chwilio am Google Verification. Fe allai fo fod yn rhywle gwahanol i chi, ond i fi mae ar y top. Wrth glicio arno fo, ydych chi'n syth mewn i Google Classroom. Mae gen i gwpl o ddosbarthiadau yn fan hyn, ond dwi'n mynd i fynd i ein dosbarth a chwilio wedyn am y gwaith. Felly dan gwaith dosbarth, mi allai weld y dasg sydd wedi osod i mi yn fan hyn. Os glicio ar y dasg a clicio ar gweld aseiniad, mae hwnnw'n mynd â fi un hydalen breifat am y dasg yma. Felly mae posib i mi roed sylwad dosbarth, mae bob plentyn ag athron o dosbarth yn gallu weld, neu sylwad preifat rhwng fi ag unrhyw athrawon yn y dosbarth. Ond y blwch pwysig i fi ar y funud ydy ychwanegu neu greu. Os gliciau hwnnw, swn i'n gallu mynd i ffeil a lanlwytho'n syth o'r cyfriadur, os oes gen i rhywbeth wedi arbed ar y cyfriadur ei hun, neu mynd i Google Drive, a mae hwnnw'n mynd i ddangos yr dogfennau neu'r fideos mwy diweddar i mi weithio arnynt. Felly, be bynnag sydd gen i fanna, bod o'n un neu'n fwy os dwi eisiau dewis mwy nag un, mi allai glicio arnyn nhw, clicio ychwanegu, a gadael iddo lanlwytho yn syth i mewn i dasg yn Google Classroom. Efallai dwi'n hapus bod popeth dwi eisiau i ddangos i'r athrawon yna, allai glicio ar cyflwyno, cadarnhau hynny, a mi fydd y gwaith yn cael ei gyflwyno i'r athrawon wedi warfan. Dyna sydd nhw'n gallu gwneud o ar gyfrifiadur, rwan yn ddangos sut i'n gwneud o ar ffôn symudol neu ar lechen neu tablet. I ychwanegu llun neu fideo o'ch ffôn symudol neu'ch tablet i Google Classroom, mae eisiau lawrlwytho'r app Google Classroom o'r App Store neu o'r Play Store. A'r mae'n fi gen i fan hyn. Dwi'n mynd i glicio ar nosbarth ein dosbarth, a dwi'n mynd i chwilio o dan classwork am y dasg dwi wedi orffan, ac agor hwnnw fyny. Ar y gwaelod wedyn mae'r saeth i fyny. Os glicio hwnnw, newch chi weld y botwm Add Attachment. Wrth glicio hwnnw, dwi einau'n gallu ychwanegu o'n drive neu ffail i gael o'n syth o'r ffôn. Nawr mae hwn yn edrych bach yn wahanol os ydych chi ar iPhone neu'r Android, ond mae ddigon hawdd i ddarganfod eich fideo neu llun ydych chi newydd wneud. Dyma un fi. Rhowch funud bach i hwnnw i lanlwytho, fel bod o fyny ar y dasg yn barod i'w roi i'r athrawon. Dyna fo, mae un fi mewn. Allai ychwanegu mwy wrth glicio Add Attachment, neu clicio Hand In, a mae hynny wedyn yn gadael i'r athrawon wybod fy mod i wedi gorffen y dasg. Dyna chi, mor hawdd â hynny.